Kaya nung ka na si mo, no? Timbangan? Ayaw. Yung mga ganda dyan, oh. Yun, yung mga ganda, oh. Ka. Nakakuha, oh. So, nakukuha, oh. Walo nga. Dako ah. Kuha, oh. Paro eh. Basta niyo, oh. Hinam-hinam kung tirag mo nakakdak ko, eh. Igok-igok. Ilang kilo? Kilo ron. Asu. Report. Lahati. Ito, kalahati lang. Ilang, pero ito talaga solid talaga. Ilang timbang ito ano. Tapos pitot ko natin. 10 pala yan. Isang kiloin yan eh. Ha? Isang kiloin to. Yan? Oh, pitot ko natin. Oo nga ni. No. Isang kilo yung nga pala ito. Oh, ito naman. Kiloin mo. Tanggal ah. Oh, kalahating kilo. Kalahati. Mahigit, ano, mahigit.